Okuyacam sizä Walt Whitman'ın şiirini "Oh Me, Oh Life", angısını çevirdim gagauz dilinä. Of bän, of yaşamam, dolu soruşlan hep bir enidän gelän, dolu binnär insannan kasabalardan, dolu binnär şeylärlän inansızlardan, kendi-kendimi hep bir zeetleyän soruşlan: bendän taa ahmak var mı hem taa inansız? Gözlärlän boşuna şafk isteyän, işlerin maanasınnan, cenklerin hep bir enidän çeketmesinnän faydasız işlär. Uyvaşık, titsi kalabalıklar dolayınımda hem boş, boş dinnenmäk yılları oya uyku kapanında. Soruş kendimä, kahır geldi üreemä: var mı fayda bunnardan? Of bän, of yaşamam. Cuvap: sän burdaysın hem diri adamsın, zerä var yaşamak kiyadı. Yaz onda sän dä kendi lafını.